Nos a bin aprecia un momento hopi special. Esaki ta e pianan di e brug nobo cu ta bay wordo traha aki na Spaans Lagoen. Un brug cu ta bay carga cuater caminda, cuater caretera, cu ta haci posibel pa nos duna e brug bieu un destinacion nobo. E lo keda existi, pero e lo bira un brug pa peaton. Manera nos a splica siman pasa tambe cu nos a haci recorido di e area, e brug bieu di Spaans Lagoen lo bira henter un area manera un liña park, pasobra 500 meter prome cu e brug ya caba no lo tin trafico di auto, e lo wordo pasa riba e caminda nobo di Green Corridor y riba e brug nobo, y 500 meter despues tambe e area ainda lo ta liber pa trafico di persona. Nos ta papiando di practicamente un kilometer di e espacio banda di e brug nobo cu ta keda habri pa nos por dedica na un liña park nobo pa Spaans Lagoen. Pero e construccion di un brug di e tamaño aki naturalmente ta algo unico pa Aruba. Nos ta pasando momentonan sumamente special den infrastructura na Aruba. Den e ultimo temponan aki nos ta haciendo e construccionnan di mas grandi cu nos a yega haci den nos historia. Nos a construi un waf di container na Barcadera, nos ta den pleno ehecucion di construccion di un hospital nobo grandi den e mesun sitio unda Horacio Oduber ta y despues lo bin renovacion di Horacio Oduber y nos ta den pleno ehecucion awo di Green Corridor cu manera cu nos a describi siman pasa lo tin tur e aspectonan di infrastructura, pero hopi tambe e aspecto di espacio entre caretera y e bibiendanan cu lo wordo haci sumamente atractivo pa e ciudadanonan. E proyecto aki ta un proyecto di un vision total pa nos pais Aruba. Ora nos ta drenta den gobierno, Minister Presidente a bisa tende un di e puntonan mas cardinal cu nos tin cu bay accentua ta nos producto Aruba y e calidad di bida di nos ciudadanonan. Y infrastructura ta hunga un rol importante den esey, p'esey nos a destina fondonan tambe pa infrastructura, nos a drecha centro di ciudad cual nos ta bezig ainda cune, San Nicolas, barionan, y den esaki e infrastructura pa loke ta trata caretera, mobilidad, ta hunga un rol importante pa bo por hiba bo pais na un siguiente nivel. Dos di e proyectonan mas grandi cu nos tin ta 30 aña ta papia riba dje caba ta e Vierbaansweg, loke nos ta yama e Green Corridor pa San Nicolas, y loke nos ta yama e Ringweg cu ta Watty Vos Boulevard cu ta pasa rond di Oranjestad. Tur e dos proyectonan aki nos tin añas caba ta traha riba nan y den e ultimo dos kabinetenan di Mike Eman, nos a disidí ku nos ta bai ehekutá nan i trese nan bèk riba mesa i purba di solushoná tur problema ku tabata tin pa e proyektonan aki por sigui. I asina ei nos lo tin un infrastruktura, nos loke nos ta yama un ader ku ta bai kore for di un banda di nos isla te na e otro banda di nos isla. Men Green Corridor ta bai yega te na aeropuerto, for di aeropuerto e ta drenta den Watty Vos Boulevard, pasa rònt di Oranjestraat, Sera bek riba e Sasakiweg ku ta yega te na e sektor di hotel. E diseño di e brug aki ta un hangbrug, loke nos ta yama un brug ku ta kolga. Dus e parti di superfisie unda e outonan ta bai pasa no ta ariba e kolòmnan, pero ta kolgá na loke nos ta yama e arch ku nos awe a pone e promé pila di dje.